Hello, nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg txhua tus uas tab tom saib soj ntsuam kuv tshooj YouTube yom. Ces kuv hmo no kuv kuj los tham me ntsis teeb meem los txog ntawm qhov uas tus aib thaub Hmoob Meskas ntawd yom, Liam Npawg Hawj deev nws tus niam ntxawm ntawd yom. Ces uas kuv los muab nws tham me ntsis rau saum YouTube no rau peb cov phooj ywg sawv daws tau uas saib thiab tau noog thiab. Qhov no mas tsis yog noog ua kev lom zem ho noog ua kev kawm yom ib tsoom phooj ywg yom. Tus aib thaub Hmoob Meskas no ces uas kuv kuj tsis tau paub nws tseeb thiab ces kuv kuj hnov lawv cav hu YouTube xwb, kuv tsis tau paub nws npe thiab, tab sis kuv noog nws ib cov lus khib tib neeg tshaj plaws nyob rau hauv tshooj YouTube, lawv xij muab tso plaws lug saum YouTube thiab os ne, txhua tus kuj noog noog lawm thiab, tab sis kuv hmo no kuv ho muab mus piav me ntsis. Qhov uas kuv piav no mas tsis yog tias kuv piav los tawm tsam tus aib thaub Hmoob Meskas ntawd, ho qhov kuv no kuv tsuas yog los qhia nws xwb no yom. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws uas kuv yuav los hais ntawm no mas vim rau qhov nws twb liam qees tias Npawg Hawj, tus zij ncauj Npawg Hawj ua nam nyob rau teb chaws Thaib, nyob lub zos Khej Me ntawd na yom. Nws twb liam qees tias Npawg Hawj mas yog nws deev nws tus niam ntxawm. Nws tus Npawg Hawj coj uas tshuaj nees coj mus rau nws tus kwv coj mus muag kom pus lij los yog tias pus lij los yam teb chaws Amelikas mas lawv hais pus lij no, peb teb chaws Nyab Laj no ces lawv ho hu tias koob ab no yom. Mus ntes nws tus txiv ntxawm mus kaw lawm ces uas Npawg Hawj ho coj nws tus niam ntxawm coj luag tuaj deev los yog tuaj tsoob rau teb chaws Thaib no. Qhov no ces nws kuj muab tham ntau tshaj plaws rau hauv YouTube na, tab sis kuv theej qha ces kuv kuj tsis muab tham ntau ntau thiab, qhov no tsis yog kuv teeb meem. Qhov kuv teeb meem kuv yuav los hais tam sim no mas vim rau qhov uas nws ua tej qhov liam qees ntawd thiab nws ua rau hauv tshooj YouTube ces nws ho teb ib cov lus, nws tom qab no ces nws ho teb cov lus phem tias peb cov Hmoob Nyab Laj no mas, Hmoob Nyab Laj mas cem nws heev kawg nkaus li yom. Kuv kuj nug mas kuj cem thiab, qhov no mas cem tab sis vim rau qhov tsis yog tias peb nyob nyob nws tsis muaj dab kev txhaum dab tsi peb cem na. Qhov no mas peb yeej nkag siab txog tias nws muaj qhov kev txhaum thiab nws ua tsis yog lawm na yom. Nws ua tsis yog, ua mus tsis tau, yog coj ib tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no coj zoo nkaus li tus aib thaub Hmoob Amelikas no ces lub teb chaws no yeej nyob tsis tau thiab yeej mus tsis tau na yom. Ces kuv ho los hais no thiab nws cem peb cov Hmoob Nyab Laj, cem ub cem no tias peb cov Hmoob Nyab Laj mas cov cem nws ntau tshaj plaws ces yog Hmoob Nyab Laj no na. Hais tias hais li ntawd mas kuj tsis, kuv kuj nug tsis tau thiab vim qhov Hmoob Nyab Laj tab sis yog ib txhia xwb, tsis yog tag nrho peb cov Hmoob Nyab Laj nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no cem. Ces kuv theej qha no kuj xav rov qab los nrog nej tso zaj no rau tsoom phooj ywg txhua tus tias yog yus yuav hais ib qho dab tsi mas yuav tsum xav kom tag thiab muab kom tau paus tau ntsis thiab muab kom tau qhov meej meej pem yus thiaj li hais. Tsis txhob lam cuag lam tias yus pom tau qhov no luag tom tej hais ces cia li muab coj los cav rau hauv YouTube es yus coj los ua hais ua no muab lwm tus rhuav li no mas kuj tsis tau kawg li na. Yog siv li tus aib thaub no ces kuj peb lub teb chaws no ces kuj nyob tsis tau vim rau qhov lub ntiaj teb no na yom, yog muaj cov neeg phem li ntawd ces kuj ib tug rhuav ib tug na yom, ces kuj nyob tsis tau. Ces kuv theej qha no cov los hais rau aib thaub ntawd na yom, kuv xa lus ncaj qha rau koj na aib thaub na, koj pom kuv zaj video no ces koj xav hais li cas los hais, tab sis koj hais rau tus cem koj xwb na, koj txhob muab tuav npe tag nrho tias peb cov Hmoob Nyab Laj mas cem koj na yom. Kuv na, qhab nam hnub ib kuv tsis tau cem koj na, tab sis hnub no kuv pom koj hais cov lus cem kuv no, cem koj peb sawv daws Hmoob Nyab Laj no cem koj no yom. Peb nyob peb na yom, peb qee tug cem koj xwb na, koj leej twg cem koj ces koj tuav npe hlo tus ntawd na yom, koj txhob tias tag nrho peb cov Hmoob Nyab Laj cem koj no na yom. Kuv thiab kuv hais rau koj na yom, kuv tuav npe rau koj aib thaub xwb na, kuv tsis tau hais tag nrho peb cov Hmoob Amelikas na yom, vim rau qhov uas peb cov Hmoob Nyab Laj los twb txais dej siab los ntawm peb cov Hmoob Amelikas kuj ntau kawg li thiab sis kuv qhov no mas kuv tsuas hais koj xwb, kuv tsis tau hais cov uas coj zoo na yom, coj tus na yom. Kuv yeej xav tias nej nyob, nej cov uas mus tau teb chaws vam meej lawm ces nej yeej txawj ntse zog peb nyob teb chaws poob qab zog no thiab. Tab sis kuv pom tau koj cov lus hais rau hauv mas koj yog ib tug neeg ruam neeg dev xwb, tsis yog neeg Hmoob li na. Kuv pom tau koj cov lus mas lus tsiaj xwb, tsis yog lus tib neeg. Koj hais mas hais thaum koj qhov muab Npawg Hawj rhuav ntawd mas koj rhuav ua lwj ua liam tias rhuav ua no, Thaum koj rov qab teb lus rau npawg Hawj, npawg Hawj ua ib zaj video, qhib video tuaj cem cem koj ntawd ces koj rov qab ua ib zaj hais lus xwb yom, kuv koj dev koj ces tsis tso lub ntsej muag tawm thiab ces tsis paub koj na. Ces kuv kuj tsis ntsia koj thiab na, kuv tsis paub koj thiab, kuv tsis kawg yuav paub tias yuav tuaj nrhiav koj tuaj tshawb koj kom pom koj lub ntsej muag na yom. Kuv tsuas hnov hais lo lus no rau koj tias yog koj ib tug tuab neeg muaj peev xwm tiag tiag, koj tshwm ntsej tshwm muag los cav los hais, koj los tshwm koj lub ntsej muag los cav los hais, tab sis koj ib tug neeg, koj tsuas muab tej duab tej yam twg uas thiab tshwj xeeb tshaj yog zaj duab uas koj thaij tau ob tug niam txiv uas sib nwj ntawd na yom, tso tas li tso hauv xwb, koj yeej tsis muab koj lub ntsej muag tshwm tso hauv koj tshooj YouTube. Thiab tshwj xeeb tshaj, kuv hais rau koj na yom, koj mas tsis yog hais rau peb npawg Hawj xwb, koj tseem hais rau Nom Phaj Xab hais tias vim lawv cav cav nej cov Hmoob Meskas lawv thiaj nrhiav tsis tau noj lawm, seb npawg Hawj puas xav tias yog zoo li Xab thiab Nom Phaj lawv ces npawg Hawj cia li tsis xav li ntawd ces npawg Hawj cia tsum, ho yog npawg Hawj xav li Nom Phaj thiab Xab ntawd ntshai tsam nrhiav tsis tau noj es npawg Hawj cia li txhob hais, koj cia li ntsiag to xwb. Qhov no vim ib qhov rhuav koob rhuav npe ntawm ib tug tib neeg, koj cia li hais zoo nkaus yam li uas tsis txog dab tsi li na yom, ces koj cia li kom nws tsum tsum xwb. Zoo li koj yog ib tug uas neeg coj noj coj ua nyob rau teb chaws no es koj xav kom peb tsum ces cia li tsum xwb no yom. Hais li ntawd mas kuj tsis yog kiag thiab. Nqe lus no mas koj hais mas, thaum koj hais mas koj hais ua kub ua ntaiv, koj kom npawg Hawj nqa kiag, npawg Hawj ntoo tau kaum mom tooj kaum mom hlau thiab tshwj xeeb tshaj os, koj tias npawg xav ua neej nyob ces npawg Hawj cia nqa nyiaj sai sai mus rau koj tus kwv es kom teeb meem tag. Yog npawg Nyiaj tsis xav ua neej nyob ces saib npawg Hawj yuav xav li cas saib puas ntoo tau kaum mom tooj kaum mom hlau na yom. Thiab koj tseem muab Xab na, Nom Phaj ntawd coj los hais li ntawd li ntawd thiab. Ces kuv kuj tsis txaus siab rau koj cov lus no thiab vim qhov uas koj yog tus tib neeg nyob rau teb chaws uas meej tsim nyog koj tej lus no koj txhob tej muab hais. Thiab ib nqe koj los teb lus rau npawg Hawj no yom. Thaum koj teb lus rau npawg Hawj ntawd, koj thaum uas koj liam npawg Hawj deev koj tus niam ntxawm ces koj twb liam qees no yom, liam qees qhov npawg Hawj deev koj tus niam ntxawm. Tab sis thaum koj rov qab los teb lus rau npawg Hawj tom qab no ces koj tias koj ua no ces yog ua txhawm rau npawg Hawj, koj ua txhawm rau npawg Hawj. Koj zaj video no ces yog ua rau kom txhawb npawg Hawj lub neej lub zog kom npawg Hawj muaj koob nrov npe xwb. Ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg xav nrov lub koob lub npe phem na. Kuv hais rau koj na, Aib Thaub Hmoob Meskas na. Ua neej nyob leej twg los kuj xav nrov lub koob lub npe zoo. Nrov, koj xav kom npawg Hawj, koj txhawb npawg Hawj ces koj tsis, kom npawg Hawj ua tej yam zoo es koj txhawb ntawd, es koj mus cav npawg Hawj tej qhov zoo, es koj tias koj txhawb no tab sis koj muab nws rhuav tias nws deev koj tus niam ntxawm no ntawd, kuv xav ntawd qhov ntawd no tsis yog tias koj txhawb zog ntawd, koj rhuav lawm. Ib tug tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no yog koj muaj qhov uas txoj kev xav tsis zoo li ib yam koj ces kuv kuj tsis pom qab hais thiab na, tab sis kuv teb lus rau koj nyob. Txij hnub no yav tod koj yuav tshev leej twg koj tsum feeb kom meej meej thiab paub kom tseeb tseeb, tshawb fawb txhua yam txhua qhov chaw, muaj pov thawj du lug koj thiaj li hais na, txhob lam cuag lam hais tsam nplaig los av na. Vim rau qhov kuv tias kuv ua tsis tau koj nplaig los av, tab sis lwm hnub koj ces koj tau kev npam xwb. Txoj kev npam no yeej tsis tau muaj leej twg paub thiab tsis tau muaj leej twg pom tias yog npam li cas thiab txoj kev npam ntawd tsis yog ib tug dab tsi muab tau coj los tuav cia na, nyob nyob ces cia li npam xwb na. Ok, kuv yeej xav tias koj mloog tau kuv zaj no ces koj yeej rov qab thim koj lub siab thiab xav kom koj zoo na yom, Aib Thaub na. Thiab koj txhob tej muab hais leej twg ces hais xwb na, txhob tej muab peb cov Hmoob txhua lub teb chaws coj los tias piv txwv li tias Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Meskas no, hais leej twg ces hais xwb na. Kuv hais koj na Aib Thaub, nej cov Hmoob Meskas los peb yeej txais dej siab los ntau, cov Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog yeej txais dej siab los ntau ntawm nej cov Hmoob Meskas, tab sis kuv yeej qhia ncaj qha tias koj mas xyov koj puas tau pab tau leej twg, kuv yeej paub tias koj yog Hmoob Meskas tab sis xyov koj puas tau pab tau leej twg, tab sis koj cia li sau zaj video ntawd tuaj rhuav npawg Hawj, peb tus npawg Hawj uas movie na yom, lawv cov dav las ces vim rau qhov lawv tsis xav tawm tsam ntau tus tib neeg no yom. Lawv yog ib tug tib neeg muaj suab hnov npe ces lawv kuj tsis xav mus tshwm sim ntsej muag saum YouTube no coj los tawm tsam tus ub tus no. Ces lawv kuj tsis xav los hais, tab sis peb cov nyob sab no, peb cov Hmoob coob leej ntau tus cov uas muaj suab nrov npe ces nej cov Hmoob txhob muab rhuav rhuav thiab kom peb cov Hmoob mus tau deb zog thiab. Txoj kev xav kom peb cov Hmoob no ib ntus mus deb zuj zus thiab es txhob tej muaj qhov kev rhuav rhuav lawm thiab. Koj ev thaub los koj tseg los txoj kev rhuav lwm tus tub neeg thiab. Kuv hais rau koj paub tias rov txij hnub no mus yav tom ntej no na yom, ces koj txhob tej hais ib tug xwb na, yog hais ib tug ces hais ib tug xwb na, koj txhob muab peb cov tias Hmoob Nyab Laj ua no, Hmoob Nplog no no, Hmoob tag nrho no, ces koj hais tag nrho peb tsev Hmoob nyob rau ib lub teb chaws no yom. Ces kuv tsis txaus siab ces kuv ho los teb koj me ntsis no na. Koj tsis txaus siab los koj comment rau kuv channel YouTube no, ho yog tias koj tsis txaus siab qhov twg no los koj kuj sau kawm ntawv tuaj rau kuv thiab. Vim rau qhov uas kuv los kuj xav pom xav paub koj thiab. Koj lub ntsej muag kuv tsis tau pom li na yom. Ces li no xwb, nyob zoo, kuv hais koj ces koj tsum nkag siab thiab. Vim rau qhov peb cov me nyuam Hmoob xwb os, nej cov neeg laus na, neeg laus yuav paub cai me ntsis. Ces hais lus ua dog ua dig. Li no xwb, kuv kuj tsis muaj sij hawm los tham ntau ntau txog koj tej teeb meem thiab. Kuv tias tseg los xwb na yom, tseg los txoj kev liam lwm tus neeg yom. Txhob tej xav mus ntau na yom. Koj hais no rhuav npawg Hawj lub koob lub npe ces Hawj, tij laug Hawj no, npawg Hawj no, movie no kuj npau taws thiab nws kuj cav ua no tuaj rau hauv koj, rau yus tshooj YouTube thiab ces kuj muaj qhov kev koob ntxhov thiab tsis zoo rau koj thiab rau peb rau npawg Hawj thiab. Lwm tus tib neeg ces kuj muaj ntau kev xav tias yog ua no tej tug tias ub ntshe yog tiag no yom. Ces peb kuj muaj xav xav ces kuv tias ua tib neeg nyob yus pom qhov twg ces yus ua ncaj ncaj, txhob tej hais ub hais no ces luag lwm tus muab yus saib tsis muaj nuj nqis yom. Aib Thaub na, kuv hais koj li no xwb es yog koj teb kuv cov lus koj tsis nkag siab ces peb mam sib tham dua lwm zaj na. Zaj no ces kuv tsuas qhia koj li no xwb. Kuv yog me nyuam Hmoob thiab ces kuv saib koj lub ntsej muag twb laus thiab, koj cav hais lus xwb ces yeej muaj hnub nyoog zog thiab ces kuv kuj tsis xav los tham txog koj ntau, tej zaum koj nkag siab zoo lawm. Peb sib tham no xwb. Yog koj tsis txaus siab qhov twg no los koj rov qab ua video tuaj, koj tsim koj lub ntsej muag ntawm koj tuaj rau kuv ntsia saib zoo li cas na. Peb mam tham li no xwb, nyob zoo, kuv los kuj nkees thiab xav mus pw thiab na.